Hello, nai tongnai joto khajani takhuk tei bukhuk songno haino haino norokno lamsogo ani YouTube channel o. Tini ni episode kwtalo hwnkhe nugwi mankha norok ukulok o sa bajak. Ani bai kwchak bajak. Hello guys. Hello guys. So chwng tabuk church motha visit ni bagwi thana nai tongo. Thangnai hinkhe ani family hinkhe bai Sara bai bai Khumtia bo thanai. So vlog no nai tongni pais jor tei kisa phaina like, comment, share, subscribe khaina bagwi tapuk di. So norokno tabuk ang cinematic phunuknai. So let's meet with you all after this intro. Bye bye. कहते हैं जो पन्ने होते नहीं पूरे, करते बहुत कुछ बयां। मिल जाऊंगा तुझसे फिर उन किताबों में, हो जहां जिक्र तेरा। तू, तू, मैं और तू। तू, तू। What is up, buddies? So, chini journey start wngkha. O mangni rok hwnkhe tabuk ko, khoroknwi rok hwnkhe jono waisa ang status swkang rwnai hinwi rwlai tongo. Chwng tini ekdom special guitar akorok twi laijak. So, thangwi tongo tabuk naitoni vlog no. Bahai khe color rok bahai wng tongbai ang semiya. Because wide angle use khai tongo. So, keep watching the vlog till the end. জানিব বিচাৰো সঁচা প্ৰেম আজিনো কাক কয়। বাকী কথাখিনি ক'বলে হাততে হাত থৈ। 400 বছৰ আছিল ৰৈ, ৰ'দে বৰষুণে কি পায়। নাছিলে অলপো আশা ঘূৰি অহা, তথাপি আছিলি বাট চাই। লাজ পাই ক'বলৈ, সঁচা বুলি মানি ল'বলৈ। মৰমবোৰ মনতে ৰাখি থৈ, সাহস নুগোটালে ক'বলৈ। লাহে লাহে কৰি আহিলে মনৰে বাৰিষা। কান্দিব ধৰিলে হঠাতে আজি সি মাজনিশা। আজিও আছে সি তাত ৰৈ, মনৰ কথাবোৰ মনত লৈ। দিছিল আজি মানুহ মিছা প্ৰতিশ্ৰুতি, সকলো আছে হাতত লৈ। ভাবিছে যে তুমি আহিবা, আধৰুৱা কথা শুনিবা। মিছা এই সমাজৰ কলা ধোঁৱাৰ মাজত মিঠাকে চুমা দি যাচিবা। চিনা জানো যোনে তোমাৰ দেখি আছে সপোন, সপোন। বিচাৰিছে মনে মনে কৰিবলৈ আপোন, আপোন। চিনা জানো যোনে তোমাৰ দেখি আছে সপোন, সপোন। বিচাৰিছে মনে মনে কৰিবলৈ আপোন, আপোন। জানিব বিচাৰো সঁচা প্ৰেম আজিনো কাক কয়। বাকী কথাখিনি ক'বলে হাততে হাত থৈ। So chwng tabuk oro 3 nong colony o para kisa nailai tongo, berai lai omorok bai ko. Hello guys. Hello guys. Mo khe selfie queen. Selfie namang namang hai memory pungnai tini. Welcome. Welcome to my brother's channel. So guys, please subscribe him. Please share his YouTube channel and subscribe, like. Hingke chwng tabuk eko berai lai tongo, para le tongsa tongno. Network simi kisa issue ta. Hingke eko mokol leng para jao kha. Hai photo budi, photo budi tong hai mo. चल ढूंढ लाएं सारी मासूम हमसी खुशियाँ। चल भूल जाए फासले दरमियाँ। किसने बनाया दस्तूर ऐसा? So finally chwng 3 nong colony o Motha visit ni bagwi phaimani worship khlai bai khe, aku bai khe, aboni pore tabuk haino hai chwng nogo phirok lai tong phiro, nogo phirogwi Jompuia habwi fresh fresh mwkhwtwng rok hati khai tlangnani hinwi uansuk lai tongo. So vlog no nai tongdi, nongno ang phunugwi tongnai. Keep watching the vlog till the end. जीना सिखाया मजबूर जैसा, दिल रो रहा है, दिल है परेशान। हीर और रांझा के इश्क जैसा, कहते हैं जो पन्ने होते नहीं पूरे, करते बहुत कुछ बयां। मिल जाऊंगा तुझसे फिर उन किताबों में, हो जहाँ जिक्र तेरा। तू, तू, मैं और तू। तू, तू, मैं और तू। Chwng tabuk Jompui bazar belai tong bai song bai ko. Hwnkhe omo twi phio sotonwi. Gangla rok somo paini phu. Omo rok swtlang de. Bazar o phaikhe omo swtlang nango. Buino solya bakini ko. Tangwi no mala dura thak. Ojo risi ro box e bonje. Abo yawi omo risi di. Bono bo pachari pachari se hai sai tong na. Bo tini mo bo vlog, ei, nwng le vlog o phunuk drop sini pai khna na. Heda? Yes nang, yes nang ya, ang rang lang ya. Ang rang lang ya. Nwng vlog o phunuk drop sini pai khna. Action pan duan te. Ata busini ba. Tak bo vlog o phunuk drop mangso paimani pore. Berai lai tongo. Tabuk chwng o jaga iko dadu song dukano. Haiphano tini khoroksa missing a nanu bo ki ko kaka bai kok sai tongo call khailai. Oro khe ko. Oro khe toto. Hwnkhe chwng tabuk Jompui hati o habwi Dadu Matthew song bai malai bai ako bai ta khaini hai thangwi tongo Sombar Bazar o. So, nai tongdi vlog Sombar Bazar thangwi direct malai norok bai. Hello everyone, chwng tabuk Sombar Bazar o berai lai tongo. Biyang thanglai hwnkhe nailai. Chwng tabuk norok nugwi mankha na satung ukologo chwng lama ulta himlai tongo. Chwng tabuk Sombar Bazar simi Sato Park himwi thangwi tonglaio. Mwkhang nukya phano kunta hambai di. Ani logi ki ko bai Sara bai Khumti. Yang tongo ma bwsa. Hello. Hello nde. Say hello. So, naitongdi vlog nongno phunukgani. Chwng tini kobor khalaijak himwi thanglainai. Ama song musung saimi amo. Vlog nukha ri sri phiri jan nai la twi. Chwng extra bike nai phaiya nangya hwnda. Ing anda. So, naitongdi vlog. Hwnkhe chwng tabuk iko. Tabuk iko Sato Park ni lama o hapai laikha. Omo pura unplanned se do. Like chwng ta hin sanai lama kisa berai nai gana hama se. Iko bai chikon, o bai chikon hino. Thao hindi. So, bongni walai man tai pailiya bong. Hai walai man borok sogwi sinai park o. Tabuk iko thanglai tongo. Chumui rok bo naithotok. Kheto panthor. Wow. Chwng tabuk sok paikha Chatu park o. Chatu park pura jabra mang sing waisu. Samtai ase, bekhe samtai. Aingo se view. Ih, ko amo se view. Yang omo starting siko. Mendi chana. Aintiya. Finally, finally, finally. Sok paiwi belai kheno khapang srang kha. Bui boro bar bar no phaikha. So, hai phano ta hin sanai, like, o jaga o borok rok bo bisi kwrwi ba. Ta hinwi sanai, like, samtai kuplung wngkha ta. Hinkhe morok khe tongthok jalai mani hari. Hai bua bua se gorob li aske tongthokjak. Hai borok phaina muchungjak timani. Haino pura. Ei yang hala bua gorob liya. Nani bua gorob liya bua. Hello guys. Guys, guys, I'm very sorry. Chatu park o thangkha. Photo bujak sini bujak, bujak sini bujak, bujak sini bujak. Aske akai liya omorok. Ani memory full wngwi nai. Mobile hang ma thangkha. Hinkhe tabo haino hai phirok lai tongo. Temasa heroine tongo. Tabuk ta hin sanai, like, ang nongno to videos to rimaliya, but photos naidi. So, photo naibai pai malaya norok bai. So finally, tabuk haino hai Somar Bazar ni phiroknani somoi wngwi nai. Chwng tabuk sarikni salo phirok lai tongo haino hai. Belai no kha srang kha. Tini kisa beraimani bai song bai khe. Like, after many, many, many years, omo hai khe beraio. Belai tongthokha. Belai no tongthokha. Borok waisa phano Chatu park nukya kho hwnkha hwnkhe ang to waisa phai thangjak. Norok ani vlog bo nugwi mankha na hinwi nai. Bongno phunuktwi hinwi nai ani vlog bo kisa content loktwi hinwi thanglaikha chwng. Thanglai payment pore tabuk haino hai Somar Bazar o nogo nana songra habwi haino hai tabuk tei waisa chwng bokhrini bagwi rwana rwlai tongo. So, naitongni vlog. So, tabuk iko thandas nwnglaiwi, thandas nwnglaiwi nogo phirok lai tongo. Ang chawngnai rok bo, chawngnai bai kasanai bo nwngjak bwskango. Chwngbo jani jahai nwnglaijak, ang khe Mirinda, lychee, lychee, ang khe Frooti. Sike iko haikhe no thanda rok akorok nwnglaiwi. Tungphulama somoi ba enjoy khai nogo thangwi tonglaio ta.